Өтеке әбулын эфирге сақасыры информационны бери студияға Эдуард Турдых. Жүкүскө курат бағылығын бұбаргар эпидемиологическа күттол суық бұлуыны қатчы алылар. Бәғая көппет союз әрекеті қырамталарын алдын онына кәбәй орионнаргар бұлдылар. Қауасылығын көрдем селенетігер опсай практика бұрағын офиғын арайдылар. Усалдан улуғын өнтүйлі ағырты сколатын төрттен бітті сүйіс сылғаран Аллах кенеге күн серін көтті. Чурапчылығығар баянай күрегін бұйыл бәрт өрдік тағымна ақтық тәрейділер. Жокускай корат бағылығын бұйбары үз күн ұтылар болан әлбәқ кейім ұсту соға онына эпидемиологическа күттол соғы болуытын қатшыға қасөп ден бағылық онына бірі ұтылысты пресс ұлыспата етіндерер. Бұтығынан суалы стапсалай ачытын сол биячы Ольга Балапкина әтті. Кене бүгін коластаты. Балапкина қырыжағас хроническа ғырыла жоңға жиелергер коластаған тәрелеветін белеті әті. Бұйбар тәрәхінені бері-беркелі әтілер, қамығыя чиленнері бары маскала қүлелілер, температураны кәмей дейлер. Бұйбарды участоктар харсығыда ағыз шастан кие ағыз кәдері үлелілер. Бүгін жүкүскай коракка республикабыт кийин коратыгар тебер көрөгөр бубардар хаалдылар. Мен хана бар кандык багарар коратлоктуга келен бубардар нада тогоя дахны бубарга тиге корат булаган талап корат абахлыгы талап кени мен хана бар оттон жүкүскай корат улукан патриоты булукта өйдөк беректе жүкүскай корат эмнеке хайындарар кыкта те республикада кетте теңел үлөһөн коракты дөшө эмнеке тахаран эмнеке көңгө Оттон дуру белларынан качакта кунна агам саастаг жөн жээлериттен кооластатылар олкуду граждандар саяпкаларынан быбардыр камыя чиленнере жээлери керие сыджан кооластаталдар. Маныха көһө сыджар урунаалах уанна бүлүтүеннеак келелер оттон кооластаган жеңкети кытылларын общественный наблюдательдер кетилдер. Бүгін Эльдархан Асен Николаев Россия президентінің общественной приемной гар жоны кытта туз көрісті. Жокускайтан Василий Амыдаев кин курат Ленин проспегір бар қарба қаварийны тұрқтақ. Көтірілуқтақ жерлерге ойылыр жүгіннүр мастерскойдар еннерін оннынан қалылары тұрырысты. Маныха Эльдархан культуроны духовной сайды министр Юрий Куприянов қатын жеға мастерскойдары берерге сұрдақтады. Маны тенгі Василий Амыдаев Афанасий Осипов атынан сударсынны беремені, оны әдір құдоңы Тарга Афанасий Мунқалап атынан беремені олоқтур туынан әтті. Айсен Николаев бұ әтіні көрерге сұрдақтады. Татьяна Огнева өмекен ұлын ұсынера бүйелегері Мацке Пладзе ұлысатын ұн, онус нөмерді әджетігер қапыталына өремені ұйты бапыруын тұрырды. Бұ жиға өлек кетінші оңағы сүйлбасыларға бұланна мұтар әрі еті бол жоққа толырлы батаға. Оның тұстақ бұндаға өремені қылғас кәмегер ұйтарға сұрудақ берілінне. Илдархан олары де коммунальны қайысты оны энергетика министерігер Вячеслав Емельяновқа бұ бапыруы тұз контролуғар ұлан өремені сайын ұстата бітерерге әтті. Оттон Нерингири орионун чулман бүйөлүгүн олоктоого Мария Стефу маңнагыттан төдүс класс үйрөнүүчүлөрүн ития алыгынан качыыны терьерге орион үйрөктелителере чааны предпринимателлерге естен биттерин этинерде. Маныха алын сүйөк класс үйрөнүүчүлөрүн ития алыгынан качыерге кетинче сүбө 1 жыл 2 кварталгар көрүлүүктөк субсидия муниципальный терилерге мусустары игер тердиллиге ден Айсен Николаев мектеледи. Сахасиринага почта себеен управлениетин техническая база табигар гүр олкудук бүгүн түрдөн сетте саңа массына келен улустарга онна кийин коракка почтаны терди тетимирига. Екатерина Мосова саңа техника күлүүн туттары үйрүлөк түгөнеттен кепсир. Сына күлүүстерин үйрөк өтө тутан суаппардар сырыбыт аямбыт өссө сыйдам сыйяга дээн мектелилер. Очотугар почта жаагага кагытынан сурналынан туулууга посылка тустаах каайыныгар түргенник тийеган. Ордук улустарга абраллах булууу. Төрдөн сеттет саан техникаттан тогууга коту бөхөлөктерге почтаны тахыаган. Чуга серген улустарга эмне сылжыяган этиэнне жокускай улусаларынан сүйлүйган. Үс кайнысканын үлөлектере курьерский доставка га, диагадылы почтаны тердем берерге, отделениега район хигер үлелектере, он жокускайтын районный центр гадылы почтаны идерге, он үлелелер.
Тимир көлеттен сұрауға чепчеке ұйықтақтар. Атыттар әлбәқ поштаны тиерге табығастақ грузовой масыналар. Анығы кем ердебілінен истас көстілуін тіпкүрдің оңғылақтар. Офсайынан почта автопаркатығар қолбан сүйте тон техникалақ. Сопардар сылғы түе таңар мөлуен берестіне, уаты туары аяннан түе сүзағын үз қайысқаны тариян почтаны сүйкілдер. Самай ұғық туайынан ленскей болар. Жекускайтын тұрымбыт почта басыната үз түгінші берестіне ұңғардан адырғы болар. Бері сүйкөбіт почтаны сұлғатын сылғыта үлетті күйірен ер. Ол күрдік жон почтаның закастыр тавара, закастыр услугата хылғыта әлбән ер. Олата бігігейін әлі небіт бұл почта үлеттірігер, почта хатуратығыр итәкілдерін, оныкіне үлеттін бігілдерін көддірір. Почта себеғін өңіті сыллата кенгерінен техниканын қатшылы ұлаған солталақ. Сопардар онын сағымасыналарын кечеен көрін істен ұғынлық сүрдер бағылақтар. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Чекускай. Сонуну салгыбын алдын онна кебей улустаргар Бегая Восточный космодромтан космос куяргар көппит Союз ракета тобоқтурун буллулар. Алданга бүгін онна Бегая ракета көппитін кендин ағы кериен көті оңылуута бүгінгі күн түмігінен икки фрагмент акислитель онна бақтыра тебе түнеға створка фрагмента көндулер. Сарсын тобоқтур көстеуі сіздеріттен қары бару баға ылықтыра. Атын тобоқтур көрдүр кериен көтілер мусустар бейс күнігер дері ытылықтыра. Атын сонуннарга. Аспыт суыққа егара сақа серега сүйбебеске коронавирусынан ғырыйды. Олортан жүкускайга 15 кей сұтылуынна. Суыққа егар балтара тұғынчатан тақса коронавирус анализін оңыддулар. Төрдін тоғыз тұғынча кейі бұғы толору курсын ұлла аспыт күн республикаға үз тұғынча 600 доза вакцинаны ағалылар. Препарат 6 оннарытын үйәс астақ жоңы ананар. Білген 6 он тұғынчатан тақса кейі вакцина ұлары сұруйттарды. Неделяқ сыны саңа партия кәлір күйтілілер. Бұтуынан Доруя Харыстаулы министері Елена Борисова етінеді. Билулуун суалыстаба етиндеринен камсык аспыт неделеге өрө туран баран бүгүнкү күнгө ыры намырата. Олда болор бу күнгө кыгыл сыр кыадаңда таагар нелектергер итенне билүү коракка жон ылжыбытын анализ өтүмүгө бигергетти. Итерери ылжаатчы агыяк онун улуска быланнымыт культура спорт терендере көрөчүтө суук ытылла тураллар. Билулугар коронавирусная инфекция тарганыта аспыт неделя краты күрдүгүчү болана бу неделя краты намарата ол курдук бу неделя опсая бескиги жылжыбыттан экките лабораторна бигергенне бүгүнкү турубунан инфекционный балыгага 13 киги эмтенине агар жега олорон 12 киги эмтенине агар. Бу неделяга Бүлүтэнге районной балыгага эби вакцина келбитин өрүсүңөр хатар хамай ухук нехилектерге ыттылар ол курдуктор ой күлет онна тылгыны нехилегер. Екатеринча сүйрбе сүйрбе бес сылларга тэсирин келим сайынныры сударсыны программа итинен спонсордыр онна олықтоқтор көмелерінен қаңылас улуғын көрдем селенетігер опсай практика бірағын офиғын арайдылар. Жия бастықы сыбаятын бұлырын оғы көміс келін күнігі тұрорбұттара тұтуыну Аснова ден бедеректер кампания ұппыты. Бір мәндеменнәк 210 квадратнай метрі еннәк та сәбиеге бір сылтан кылғас кемігер үліға келерділер. Тұту опсай сыныта 32 миллион бағайыр өлітін федеральны онна республика бюджеттіртін тұрдылар, 4 миллионы спонсордыр онна олықтоқ жон үбілетілер. Программа береди гондук, со финансирование бухитнан олону гидденилдер. Тон колобро нехилине тоё, колобро бу бедрин нехилектергер объекттер кирилдергер туора улухан бедер кирилдергер бедрин нөттүлөрдөн кыттыла кулактына подборго конкурска тон баалдыра билдер булади. Тон бесигин бирине жери болар. Синергия корпорациону Хотгулу Ленин Федеральный университет биргүл лидери сөбүлөнгө баттастылар. Документ суруларынан 2 үйрөк телитете кадры белемнеңе күйүстерин колбоктура. Ол кудук Москватагы үй промышленность университета тобулбут анал үйрөк программаларын сака сирин бөдөң үйрөк телитетегер киллерер багала. Онун иникетин IT кайыскага чуулан киберспорт, анимация, маркетинг салаатыгар туганна кулеттери белемнектери. Санатар булакка синергия корпорация бары кайыска үрдүк таамнак спец специалистери белемни терилте бүгүтүнөн дойдуга билинилер. Бигин негата дугутуса бит бирок тайм бит программаларын күйүлдүгө, унда рикенге тиега.
работа со связью, с общественностью Оскулым юлях сэхэнэ, итинник атта саңа кенегэнэ, комогой коханют Мария Алексеева Решетникова Сурьян усалдан улуғын түйлі құрты осколатын төріттемітті сүйс сылғаран аты. Усалдан бир ұғық осколаты сүйс сыллағы бүлін білетерігер чақчы жоннақ бөлек болды. Сихли Екатерина Мосова кәпсил. 27 марта мы отмечаем столетний юбилей школы. Лоб курдук бир үе түгүрүк сүйсыл. Белекер биз кемге үктенери усалдын луугун түйлі осколатыгар өрік өтөгүлү. Сеттон икки веринетчи, сүйбе бес уятчы, жулухар жулухулара жәнкем, кейін били көрүү түрөбү түрүт сир кескілігер кыхамны. Төөді улус кейнеттен сүйсчекі бересте тейчі бар боллар оскола ситихите қарабахам. Бой юбилей четитнен биха арастахна терехнер утурнулар осколовы из таз топсагай көстүтүгөр текущий ремонт барда тахаджа биха теплый туалет вонна эки боксалах гараж тутулна. Сүйсылақ үбілігі керейлер өсте бір жоғына өленен осколы историятын сұрыққа дейін өтетей болар. Автор Мария Алексеева, Решетникова, Хосеәте Конан Алексеев түйлях бөлігер, өрек білі сырды ғотын аң бастан чағылып бұт болан, кенегені тарыны өпік ес күрдік ұлынан сүрағар олыз күнді. Мен қосығам түйлях нәхілегеттен бір бастық өректтәқ полицияна көремет Конан Степанович Алексеев ұтынюк Конан денкеге тұхынша 905 сыллаққа ұлысқа тұрса хата-хатан баран қайбаққа бейтін жетігер чағын өз қолын тәрен оғылыр өреттерер ұчуталы дөпсінтен бейтігер қамнастан олар дөнірі. Онтон же бұй хебескей былас бұтын кене тұхынша 900 сүрбе сыллаққа сетенне сүрбе күнігер ұчутал үлелі келер. Платон Афанасьевич Ушницкай усалдан тәнелі болбаққа сақа мұқтан бір бастықы нұрот ұчыталы. Таңа тағары оскола үйелеғ сәйінеден аты күтті иғырақтек иілдер. Банна түйлеғ күғатығар үйренбет үрелебет жон ақтылыра, онлы сыллағы керчіктерге арарылан келбет. Көнірі түмілден аттырылан үрі болбатақ. Архив материалларынан сетерілден кенеге оскола историятын научный хабанлағы сәйіргер. Табухатска ровна өптеріне кекерен баран әтті өнте сыллаққа түспетпет. Бұл ұрғымына түрден сыл болым. Отчыларға Ваня Срикаловскайға маңнайғы чуаран чүкдар бұтам. Түлі ауысқолытын бір кен тұттар өрнечтен, із жела салатын ветерана Суыт Сокон үлетігер Улахан Уапытта. Онына бардығыр осколым суолу аспыда дейін мақтанар. Үшегенде ұшыталды бұл рақсаттар. Бұл Ото сиетен келдерен, келия келдерен, олақпы солар келдерен бердіқтар әді. Олі, күнді төкханды. Қас бірді кейға болу, күнді болу, асқола өремет, асқола бастық өчітілі. Иван Стрекаловскай үтует ұлығар қасыма көліуіне күттіғар осколы түйлях нейлегін әргер кейіне сайды үктелі боларғар өрақ күғатыттан кынаттан бұттар өрі өйілдер. Оның тан дөйді сібәе, бір дөйді лақта бұт осколыларғар көмілі олар олар. Оның тан үті патриотическай түнде қанады, білінге чаққа олыме үте қолы бұры өскетер бұллады. Сылас ұйы болан күн сарсын ұсалдың луғын түйлі осколыда сүйіз сыллақ үбілеуін үйері бәлейті яған. Екатерина Мосова, Григория Хлопков, Ольга Шеплева, Петр Аргунов ұсалдан Чапускай. Бұл қағанғы тағарды тымны күгін болан етеніне қағы суық болан сылғыға ұстық күстік аған. Әрейдіне тәңі күйіскі тұғылыран сылғы тұңғы қағырынан сыджергер ұстықтар үйескетті. Білген сылғыттар сыспа селіағы қағайан тұран ағатар түбігі сыджалдар. Беге мен қаңыста ұстар біліқ біт салғыр. Олығын сылғы етейтігер анабыт бүтәйді құлақтауға Эремей Сергеев бүгін сылғыларын ағатар күні. Сайын ұстата далғар бәлемін әбіт отын сығырға тиеген, тоңу қары кәстерін чүгастағы бағынаға тейді біт. Тығылақ күн жыл тұран сылғылар ұрақ тұғы сағы тұғыр саспыттар. Итчелерін тұғын ұрақтан істен ұқсалақты қаман бірінде бар болы түстілер. Бұл Құран қағы соғы жылы тұран сылғыларын қачаққа қайын тұран ағатылыр. Бұл ең әр олық, чүк бірді ғырамдан дақты шөте. Олығын олық қағы ғоқ.
Онан осынан ирхан дилы, еще бюрактах было мы дети, кем гыгылар долка елен. Эремей Сергеев, тыгынчы 994 жылдагы баһаны кахайысты бетеринен бир беттен онна икки баһаттан сагалан, билигин бес үйерге тие элбетен төрүт жарыгы илититтен арар бакка илжа сылжар. Сылгыларын оголорун курдук бөбейден көрөр истер. Еще ба характер на курсу дохнага те хем бихикни. Чумечи диен, ты мутулла диен, омра мар диен, олемеканка диен. Буба хулюшук диен, и тинник. Уопыттақ сылғығыт бірағалдығыт бағынының сөргілден ұғынан олықтауқтық жарықтанар. Бұрдығы силәхі қомуян сылғыларғыр әбі халық бәрімдер. Ордығын атылан ұрақан жылларға сөйі сылғы әнтерәбетін тұғығар тұз қылатын келдерер. Бұрдығы ұға атығын ұтчаттары өресі әрі жендігіне. Ұтчаттар Кинерити кореонди, о барта тилере хаспуттарди. Ти бу бурдук ыллусире. Оно лочу тилере бүтүнү кириелдер лочу. Мантан саскар улундагана сылгы базатын кеңеттен күрүө кахатуттар буланнак. Тэки хитин серинен үлэтэ сасырды эрдеттен сагаланан кехэ койукка дери сылдар. Вячеслав Санников, мэгэ ханглас, бүтэйдэх. Аспытыйга макийнигер общественный берядыгы көйдюгі өлелер тирақ пун саңа жеті өлеға кербеті. Пун арылдығаттан нелек учаску ойдыра дығынды чиленнер общественный түмсүйлер, түйелбелер, манна мұстаннар өлелерін ұрталылар, бұланылылар. Аман әйлегі республикаға бір бастықынан общественный берядыгі көрігілілер тирақ пуын аспытыйға тұспа саңа жиленен үліға кербіте. Тұтуына матағы из жылы тәрелдібіте сүйіс сылығарынан нәйлег жағалтыта депутаттарын сәбиеті өйеннер үпқарчы көрін тұттар біттіра. Саңа пуынғы нәйлег учасковайдыра дығынды чиленнері общественный түмсүйлер, кенелері сәрге аман әйлегін 12 түйелбәтін бірісті бейтілдері бұжияға үлеліллер. Берәді көттігер болқам туғыра бітті ембет бұжиенекілер бітті. Бүлінгі тұрғынатын бұл полиция бербет қытайысты оларығар, әтергі ұлытты бұрғы кәйі тақы бұл палағаны бейқа өргі тағыны бейі ол жондар бұтан ғырып маңына бізде де кәпсетелері ұта бітті оңыра бітті. Берәдігі аңардасы полицияры бұл бақа бұл ашесіні түрмі көмілістеуіні туғары үлі тақы дейханы бүн, ұры көттан ұны көті үрде біл бар әті олай дей. Оның ұтыманық дей, аңылдақ дей тұтылдан Манны көтігі бары түмсені үлілдірі доғары көтігі береді әнігін. Күн бүгін тирақ пуынға үлі өгені. Аман әйлігін часковайдыра нелегальный мигрант республика тәғі операция күттіғаннар, Киргизияттан тұтуғыл әлек әлбі жон документтарын бірібек келілдері бәсиеді ғыталлар. Амур юны бар. Осы әлбәқ десадын ұшқа отырлылықтақ, ине бардыртын омықта келектақтыр. Олар күттіптін бардың документтарын бірібек келен, өпте олы бар еттақ. Аман әйлеген білеген 5 участковай, 2 састырын сетелік оғылыры күттілілер инспектордар көрелілер істелілер. Терек пуынған әйлек әпшестіні сердерігер тұрар камералар әме қолбынанынар участковайдар үлелерігер көме болар. Офсе амба районығыр бебес камера тұрудылар. Рос телекомын күтті дұғыр тесімдер, бебес камера тұрудылар, он тұпы бұланы бейхәл барда онлайн литрар автоғылығыны кейрен. Оның оның үші бейхә преступность пететін Биллен тұрын бұ терек пуын негелек неге сайды тұгары, бәрәді қолықтан ұтығары түхі күз болуға дейін әрел ұлақан. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Сахателі бейдіне Амма. Бұл сақа сірі оғылары спор қанны көріңір жоғырдақтарын әрдеттен бұғарар стан чемпионам дені федеральны бірекі күттісті. Республикаға бұ бірек физическа культура спорт министерістіптің онына Алуроса кампания өйбілерінен регион художественна гимнастикаға үнкі спортығар түмсүйтін президенті Людмила Николаева патронатынан үлелір. Манны кейіннен дойды 12 субъегар баллар онына мантанине Алуроса бұғатчы өйбілінен республика бітігер үлелілер. Бірекі күттачылар анал тұрғытуыны ағалар ол түмігінен оғы спор қанны көрігінен жарықтанын сөбін әт қаны түнен тұрғын бұғарылыр. Тұрғытуға ағарға sportchampions.ru ден бірейік сайтығыр кейрен сайбылығыне толырылыр. Оның тест кә
Джокускайга, Кайдах Белемненер Тунан Суруллахаджар. Джокускайга Тургутугу Триумф Спорт Кинигар Олимпийская резерва училищетегар, онна Унку Спордун Тюмсютугар Кулаковской улусатын Сюрбағыс Нюмедаджетегар Босқа Ахы Косеп. Бойнына манны кинер Мирине Орионугар Алороса Культура Спорт Объектергар Арлывыттыры. Чурапчылуын дерин бөйлегер улустағы Баянай күрехе бұйыл бәр түрдік тағымға асты. Күреске республика экологияға айылға байын туаныгы онына ойыр қайысты өтігір министрі Сахамин Афанасьев үлдеттады. Бу өркіпіт үрвілақ күннергер әр жонары болбаққа оғаймақ нехлек улус керенгардары мемустан сасқыз бейхе салғынға көз астан олгүй мұңынан себейхе әтмейіне соркой бұхаран бор босқа келбіт ылжытлары күрек қыттылақтарын күнділерлер. Күренақ күреғе берке сәрген көрділер. Бұйылғы сұллақ бұбайына күреға бұ викторина ұмсы саны үхомую комбинированда эстафета ойбаналарыта чай өргүтүтор күректеһелер беге спортсмендер бұт оны таханан бу федерация турбут анал биригинен бөхөм бес састырдан үйе биһикет тачылып бытыгар абсолютный чей оргудутугар күрэхтеги билдерди бит оноттан жон хөддан ден тирэгән көхтәхти кытаҗаллар күрэхкә улус он хетте нехле киткән 16 команда кыттынылла онон күрэк каһаң тагыр да катыхлактык сытытык барда көрүн айы үрдүк көрдөр юнисидеген каяксы нехлеген командада бастыгы местене улла онна агы сүйсүстүлкә батуронуна наградаланна 2 месте төлө үхіс месте болтоңын әлектері тағыстылар. Бұл күрек үдектің аңындақты бадда командалар бары күште әктер 17 команды 17 әлектен 16 команды көрен күртінді командалар бары күшке бөлемінен кәбіттер бейхеметон олық жанырдақты бұл түрәуіз қайықшыппыт атыттан күшке команды дұрған бөлемінен бүйінгі күн өттен барпыт бедді. Оттан бедділен бастыры хен кейтсеге Андрей Бугачев Кайланын тақсан палатка бедейі тұтты. Кайлақтырға Сақы Республикатын экологияға министрі Сахамин Афанасьев тұз әғірдетін тетті. Бұл республикаға обше финалы папыт, біле ограничительны мероприятия ұғылуа қатырын болан үш көріңінен етек пыт өт выставката. Бұл төтсе әңдері онына үрін выставка болуға. Бұ күрдің әрджіңі бір күйтілің күнді күннері үрдік тағымға өтілің күйлақтар үлі тұтырдақ үрдік қаралақтар қыстылар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениеде жүріпті дедің. Далбар хотун 2-тынчы сүйбе бир конкурс кыйлағын аты белінне. Республикадағы төлгі бұйыл 13 түгілін ұтылан намтан, томпоттан, юрбаттан, амматтан, орта қылыматтан, бүліттен, онна таттаттан ғыл ерек иелері әбелері кытындылар. Конкурс 6 түйімәқті бастан бұға себәйінен коластағын ұтылы бұта, ол кәнні кіттачылар Джокускайға мұстан білейлерін, көрюлерін, тұргуттан, қайыстывыларын білейіндерділер, асастан көрдөрділер, кәрі болу кестелігін арыдылар. Ғыл елері бәлері бары да талбат алан нақтыры көрінде. Онын түмікке Далбар Хотун үрдік атын Томполуғын Кирес Хаджай бөлігіттен сыджар Сардана Атакова ұлыын ұлы. Сайда мұл қолуыр болыр олықты жақтақ Сардана Семеновна кергенінен Семен Васильевичтің ұлыған кәтәк қайысты валақтыр отут сүйіні күрелен үлені қамнағы өрі тұталдыр. Ел бұл бұпыт бұйыл сайын орымын отут бесілін толар. Беге бес оғылақ бұд, 12 сен нәқ бет, керес қал жайығы олар бұд, түрі толықты ақтыр бұд. Маңды конкурсқа бастығы бұдың күттір болақ бұдте. Долгүйе наға, долгүйе бәға, үшіп айтық падешкалатылар, үшіп айтық тәрейділер, наға үшіп конкурсқа кәлбі пететтен олы үйерен астынан, бары далбар құтыттар күтті білсен, үшіп айтық доғырдан, жөгелестебет. Бүгінгі сұнымы тетеннік республика өт сұнуының бейге кампания бұт интернет сайтығыр кейрен ағын көрің істің әтенге болуын көрсіу қадерім. Күнтен күн бері бұны делеға. Төтсілгі бидді болар манчары 10-тан сағаланар сүйіз қонықта астардың ғорнайдар бұ басқы ғаняға бәлетектірі. Күн сарсын аңыларға дері сүйіз қонық қалыға. Бұ мен тұрар стадион бар сүйбе бейріс манчары аңыларын уоты нұматыр үрігөйдіғақ тәрәхін сұбы манна болуға. Сүйбе бейріс манчары аңыта көрі чүләғ болу ұды бұтығынан сейілі неделі түміктерін күттағарыр күнтен күн беріге көтітімен. Бұтығынан оны даты неделі ұстата болан аспыт сонынлары беге репортердар бұт сейілі үрітан күнтен күн беріге субота күн кәпсе әқпет көтітімен.